Ӑста артистсемпе пӗр сцена ҫинче вылярӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче «Ҫамрӑк талантсем» республика шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Ҫамрӑк ӑстасене кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут пӗрле пухать. Пысӑк уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Даниил Павлов сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи чылай конкурс лауреачӗ. Даниил ырӑ, яваплӑ, тӑрӑшуллӑ ача, тет Елена Маркова вӗрентекен. Шкулта та вӑл 5 паллӑсемпе ӗлкӗрсе пырать. Пултарулӑхри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Даниил Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятлӑ стипендине тивӗҫ пулнӑ. Ман шӑллӑм Даниил 4 ҫултан скрипкӑпа вылять. Скрипкӑпа выляма ӑна питӗ килӗшет. Вӑл нумай тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫак фестивале хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. «Ҫамрӑк талантсем» фестивале малтанхи 5 ҫул Шупашкарти музыкҫӑсем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал конкурс шайӗ ӳснӗ. Халӗ унта республикӑри ытти хулапа районти вӑйӑҫӑсене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Фестиваль тӗп тӗллевӗ тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ ачасем тупасси. Тупасси кӑна та мар, вӗсен талантне аталантарасси. Ну, аталантару мӗнре-ха вӑл? Чи пӗлтерӗшли ҫамрӑк артистсем оркестрпа ҫыхӑнса пӗр хум ҫинче вылясси, юрласси. Оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар, ҫакна ачасем халех хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Чӑнах та, оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Мария Лапшина сӗрме купӑс калама пуҫларӗ кӑна, хӗлӗх татӑлса кайрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Маркитанов ҫамрӑка хӑйӗн кӗвӗ инструментне тыттарчӗ. Маша малалла выляма пуҫларӗ. Антонио Вивальди, Иоганн Бах, Петр Чайковский тата ытти композитор кӗввисем сцена ҫинчен янӑрарӗҫ. Александра Николаева, сӑмахран, Пабло де Сарасетто хайлавне вылярӗ. Палӑртмалла, кӑҫал Саша Юрий Башмет ертсе пыракан ҫамрӑксен симфони оркестрӗнче выляма тивӗҫ пулнӑ. Малалли тӗллев – фестивале ытти тӑрӑхсене явӑҫтарасси. Тен, ҫитес ҫулах пирӗн пата кӳршӗ регионсенчи пултаруллӑ ачасем килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.